KR hafði gert jafntefli í síðustu tveimur leikjum á heimavelli í deildinni þegar koma leikin gegn fram í kvöld. KR-ingar byrjuðu betur fyrstu 5 til 10 mínútunar. Hér Bjarni Guðjónsson fyrirlið með fína sendingun á teginn. Og boltinn berst á Aron Bjarka Jósefsson, varnamann, sem nær ekki nógu góðu skoti. Og Ögmundur Kristinsson veri í marki framara. Eftir þetta tóku hins vegar gestirnir úr Safamýrinni öll völd á vellinum nánast og áttu nokkur mjög fín færi. Þeir eru þeir í stórsókn á Hólmbert Aron Friðjónsson endar á því að skalla en Hannes fyrirrandi markvörður fram Hannes Þór Halldórsson stóð sig mjög vel í þessum leik og hann varði þetta. Það gerir Sam Tillen ágætlega. Hann fyrirliði fram í fjarveru Kristjáns Haukssonar sem meiddur og verður frá tímabilið. Kjartan Henry Finnbogason með fínt skot en rétt fram hjá markinu. Framarar voru beittari í fyrirlögnum og hér þeirra besti maður í leiknum skotinn Stephen Lennon og hann næli sér í vítaspyrnu. Bjarni Guðjónsson fer í hann. Lennon býst við snertingunni og fellur og Þorvaldur Árnason bendir á punktinn. Lennon fór sjálfur á hann en Hannes Þór Halldórsson gerði sér lítið fyrir og varði tiltölulega slaka spyrnu Lennon. Hér Björn Jónsson með sendingu á Baldur Sigurðsson. Hann í ákjósanlegu færi en nær ekki aðtapna sig. KR-ingar voru mun betri í síðari hálfleiknum. Rúnar Kristinsson hefur nýtt hálfleiksröðina ágætlega. Hér Kjartan Henry með sendingu fyrir markið. Og Björn Jónsson kasta sér á þennan bolta. Við þetta meiddist hann og hann þurfti að fara út af. En þetta Samuel Hjússon með skemmtilega tilraun. Og þessi bolti ekki langt frá að fara í markið. Nánast frá miðju. Hérna Kristinn Ingi Halldórsson. En eins og oft áður varði Hannes. Hann reyndi sínum gömlu félögum erfiður í kvöld. Greta Sigfurður Sigurðarsson með bakfallspyrnu. Og Kjartan Henry stuttu síðar með fínt skot í hliðanetið. Eins og Gunnar Örn Jónsson sem kom inn á sem varamaður. Hann fær þessa hotspyrnu og taki eftir þessu. Þorvaldur Árnason gríðalega vel staðsettur og bendir á búndinn. Dæmir vítaspyrnu, hendi á Jón Orra Ólafsson. Og Kjartan Henry vítaskytta Káringa tók þessa spyrnu og hún var gríðalega örugg. Boltinn skaust út úr markinu úr innri stönginni. Þetta mark kom á 35. mínútu þegar ekkert var í spilunum að hvorugt liði myndi skora og 5 mínútum síðar skora framara sjálfsmark þegar Alan Lowing sem verður fyrir því óláni ætlar að tækla boltan út af eftir sendingu frá Viktori Bjarka en þetta Arnar Gunnlaugsson frábært mark skoraði mark beint úr aukaspyrnu undir lok leiksins en lengra komust framara ekki og KR vann því mikilvægan 2-1 sigur í Vesturbænum í kvöld.